Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâ pembina, Ketua Takmir, pengurus takmir Masjid Darul Muttaqin, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâ rabu muslimin, sè moghâ-moghâ sadhâjâna èmolja'aghiyâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Syukur alhamdulillah, ngèrèng bhâdhân kaulâ sadhâjâ mangkana atorraghi ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ampon aparèng bânnya'-bânnya' kanè'matan dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ, langkong-langkong nè'mat Islam, nè'mat iman, nè'mat sehat, nè'mat sempat, tor nè'mat kowat, saèngghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ bisa tapangghi salèra, bisa alèngghi areng-sareng è tempat sè molja ka'dinto, mènangka acara rutin sabbhân-sabbhân malem Salasa, saamponna ngalastarèyaghi sholat maghrib berjamaah, èterrossaghi kalabân pangajiân, tadâ' laèn nambâ'âna pangonènga tor rasa takwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ niyat ikhlas bhâdhân kaulâ sadhâjâ ka'dinto kèngènga ridhâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya rabbal alamin. Shalawatullahi wa salamuhu, moghâ-moghâ tetteppa kaatorra dâ' Ghustè bhâdhân kaulâ sadhâjâ, Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para rabu ajunan sè sami-sami èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, terrossaghi pangajiân sè sabulân dhimèn, è ka'dinto kètab Mawsu'ah Huquqil Islamiyah, ampon abahas pan-saponapa tentang afatul lisan. Bahaya-bahayana lèsan. Bahayana lèsan, sè partama, è ka'dinto adhâbu sè tadâ' ghunana, sè nomer duwâ' ka'dinto malebbi dâlem pembicaraan, nambâi dâlem pembicaraan, sè nomer tello' ghi' ka'dinto lebur acarèta otabâ lebur adhâbu dhâbu sè batil otabâ sè èlarang sareng Allah. Maka è sa'at mangkèn ka'dinto afatur rabi'ah. Dhinèng bahaya lèsan sè nomer empa' èngghi ka'dinto al-mira'u ay al-jidal. Ponapa al-mira' ka'dinto? Èngghi ka'dinto lebur berdebat. Lebur berdebat tentang masalah ponapa bisaos. Debat nèka debat lebur napa ghi? Nya' komentar. Afatul majalisi fi asrina, dhinèng bahaya-bahaya neng è jhâmanna bhâdhân kaulâ sadhâjâ ka'dinto, al-jidalu ka'dinto berdebat. Adebat. Onèng berdebat nèka. Napa bisa berdebat? Hah? Aca-ghâca. Bânnè ngacopo'. Ngacopo' kadhibi'ân. Mon ngacopo' kadhibi'ân ghi gom-gom karowa. Aghârâ. Aghârâ katokar. Èngghi pon. Pokokna berdebat, nah. Adebat masalah ponapa? Fid dini, dâlem masalah agama, wa fid dunya, bân dâlem masalah dhunnya. Hokom ka'dinto èdebat-èdebat sè la pon bâdâ dalilla, pon pastè halal haramma, èdebat, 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 saèngghâ kabur. Artèna napa? Pas dhâddhi orèng ta' lebur ngalaksana'aghi kalakowan ka'dinto. Asal la wajib, èdebat, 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 ghârâ males. Nèka. Masalah dhunnya bân samacemmèpon. Saèngghâ perdebatan ka'dinto Bisa ponapa? Adda madâpa' ila igharis suduri, dâ' ka rasa cemburu dhâggi'ân. So. Bân polè wa jalbil syurur, bân jhughân ka'dinto membawa kejahatan. Dâri adhâbbat, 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 saèngghâ amoso bân samacemma, ta' narèma bân samacemmaèpon ka'dinto, saèngghâ bisa jalbus syurur, ka'dinto membawa kejahatan. Wa hadhihi zahiratun maradiyah, ka'dinto, perdebatan ka'dinto aropa'aghi panyakè' sè nyata èstona. Panyakè' zahir sè nyata. Yajibu ala ulul albabi, yajibu wajib ala ulul albabi, dâ' ka orèng-orèng sè andi' akal bârâs, akal samporna. Kabbhi orèng andi' akal, tapè ta' samporna, bâdâ sè gunggung, bâdâ sè megghâ', bâdâ samacemma. Maka ka'dinto ayyajtanibuha, ayyajtanibu, dâ' ka kodhu ajhâuwâghiyâ sampèyan kabbhi, dâ' ka perdebatan ka'dinto. Para jamaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal mira, artèna perdebatan ka'dinto, huwa kullu i'tiradin ala kalamil ghairi bi idhari khalalin fihi, imma fil lafzi wa imma fil ma'na. Huwa kullu i'tiradin, ka'dinto sadhâjâ panolakan, nolak, ala kalamil ghairi, atas dhâbuna orèng laèn, bi idharil khalali, kalabân noduwâghi kakoranganna orèng ghellâ', fihi, dhâlem perdebatan, imma fil lafzi, tor kadhâng dhâlem lafaz, wa imma fil ma'na, otabâ kalabân ma'na. Dhâddhi, perdebat nèka ta' narèma dâ' ka pendapatta orèng laèn, padahal pon bâdâ dalilla. Bâdâ napana, bâdâ samacemmèpon, èdebat, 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 saèngghâ dhâddhi ta' narèma. Ca'na sèttonga nèka, ca'na sèttonga nèka. Padahal pon bâdâ sami-sami dalilla. Padâna mangkèn, misalla mara sèttong, wè, masalah sèttong, masalah qunut, misal, masalah qunut. Anèka sampè' arè kiamat ta' kèra marè, ta. Bâdâ sèttong endâ' qunut, bâdâ sèttong ta' endâ' qunut. Padâ bâdâ dalilla, èdebat, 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 akhèrra napa? Ta' abhâjâng ka masjid kabbhi, Mas. Adâ'. Sè ta' akonot ghi' ta' abhâjâng, sè akonot apa ta' abhâjâng kèya, gara-gara perdebatan. Mon pon imamma akonot, èngghi makmum noro' akonot, ngantos. Mon pon imam ta' akonot, èngghi makmum jhâ' noro' akonot, roko' kèya, akonot kadhibi', ya batal, ta' bisa. Padâ-padâ ponapa dalilla dâlem perdebatan-perdebatan ka'dinto, saèngghâ napa menunjukkan kekurangan, ngècè dâ' ka orèng laèn, menunjukkan kakoranganna ka'dinto. Wal jidalu huwa al-qasdu ifhamil ghair. Wal jidal, dhinèng jidal, ya padâ perdebatan jhughân. Huwa, dhinèng jidal ka'dinto, qasdu ifhamul ghairi, amaksod kaangghuy mempermalukan orèng laèn, matodus. Debat, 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 bârâmma orèng sè todus, engko' sè mennang, misalnya. Lari-lari orèng, ya kan, èpatodus. Wa ta'jizihi, bân malemma orèng, wa tanqisihi bil qadahi, bân ponapa? Menghina orèng ka'dinto fi kalamihi, dâlem masalah dhâbuna. Dhâbuna. Qala Bilal bin Sa'ad, adhâbu pasèra Bilal bin Sa'ad, "Idza ra'aita," manabi panjhennengngan ngolatè, "ar-rajula," dâ' ka sèttong orèng, "lujujan," keras kepala. Napa keras kepala? Ghi' karebbhâ dhibi'. Ghi' mon cèthak kabbhi kerras, kan, tok-tok, ya, ta' kèra bâdâ sè lembu. Maksodda keras kepala nèka karebbhâ dhibi'. Karebbhâ dhibi', berarti mon karebbhâ dhibi' napa? Padâna sapè, kan sapè karebbhâ dhibi', kan? Cang-cang. Ngala' mennangnga dhibi'. Bânnè karebbhâ dhibi'. Ca'na kaulâ karambhâna dhibi'. Karebbhâ dhibi', ngala' mennangnga dhibi'. Maka, manabi bâdâ orèng, orèng ka'dinto ngolatè sèttong orèng, "Idza ra'aita rajula lujujan," keras kepala. "Mu'jiban bi ra'yihi," mengnga' dâ' ka pendapatta dhibi', pendapatta sèngko' sè palèng teppa', pendapatta sèngko' sè palèng bhâghus, sè laèn sala. "Faqad tammat khasaratuhu," faqad tammat, maka ongghu-ongghu ampon samporna, khasaratuhu, karogiyanna orèng ka'dinto. Ngala' karebbhâ dhibi'. Ta' endâ' ka pendapatta orèng laèn, ta' endâ' nèng misalnya dâlem permusyawarah. Mon pendapatta sèngko' ta' èkala', la engko' ta' ka masjidda. buruwâ dâri masjid. Ah, nèka gonggong nyamana. Ta' bisa. Dhâddhi, jhâ' ngala' karebbhâ dhibi'. Otabâ napa ca'èpon sèttong ghellâ', jhâ' ngala' mennangnga dhibi'. Sèttong nèka andi' alasan nga' nèka, sèttong andi' alasan nga' nèka, maka dâlem musyawarah ka'dimma sè èsetujui, sè palèng ponapa bânnya' èkala' pendapatèpon, ghi ghânèka. Ta' osa sakè' atè. Mon mempertahankan pendapatnya masing-masing, ghi bânnè musyawarah jhâ' atokara. Ta' bisa. Tonganna ghânèka, tonganna ghânèka. Pasra'aghi mon bâdâ panitiana dâlem masalah, misalnya dâlem masalah ponapa? Pembangunan, Isra Mi'raj, bâdâ panitiana, arep sè tempa'. Jadi jangan ngambil pendapatnya sendiri. Arassa palèng, napa, palèng bhender. Dâlem sèttong hokom, misalnya, dâlem sèttong hokom, oh, ta' ollè jârèya. Ta' bisa. Mon jârèya haram, padahal neng è, misalnya, neng è laèn-laènna nèka ghi' bâdâ yang menghalalkan, bâdâ yang memperbolehkan. Jangan berpatokan neng è sèttong napa? Sèttong dalil. Otabâ neng è sèttong kètab, misalnya, pon, bângapora, sobbhârâ, sèttong pèra'. Sarè neng è kètab-kètab sè laèn, boleh, napa? Artèna napa? Nèka saèngghâ orèng ka'dinto ta' langsung lebur nyala'aghi orèng laèn, apa ngrasa abâ' dhibi'na palèng teppa'. Palèng teppa'. Èparasa èkaparlo. Dhâddhi orèng jhughân ka'dinto, jhâ' palèng apa ngrasa èkaparlo. Misalnya, pas ngampol, engko' mon ta' jârèya jâ' la dinah engko' ta' dhâddhi imam, misalnya. Ngene akan ngampol nyamana. Cora'na tadâ' imam laèn. Ghuru nèka kocèng-kocèng nggak bisa dhâddhi imam. Ya, nèka. Ya. Kita usah ngampol-ngampol. Ta' lebur. Oh, mon ta' sèngko', ya, ta' bisa. Dhâddhi, nèka ghunana ponapa? Ghunana musyawarah, apol-kompol saling membuka pendapat, ngargai pendapat orèng laèn. Bhidhâ pendapat para jamaah, ya torè, silakan. Ya torè. Tapè jhâ' sampè' atokar, napa polè pas ta' nyapa. Ta' bisa. Satarètan, napa bhidhâ bhâi. Ta' padâ, tonganna endâ' ka jhuko' nèka, tonganna endâ' ka jhuko' nèka, pas atokara. Ta' dhâddhi nyakan. Ta' bisa. Dhâddhi napa? Lakar nèka. Kaodi'ân ta' kèra padâ, èssèna napa? Èssèna sèra nèka ta' padâ. Likulli ra'yun, likulli ra'sin ra'yun. Sabbhân-sabbhân kepala, sabbhân-sabbhân sèra andi' pendapat masing-masing. Tapè jhâ' palèng ngako palèng teppa' musyawarah, musyawarah. Para rabu jamaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè nomer lèma' ka'dinto, afatul khamisatu, dhinèng bahayana lèsan sè nomer lèma', èngghi ka'dinto al-khusumatu, bertengkar, berselisih, atokar. Nèka biyasana timbul, biyasana palèng bânnya' ètimbullaghi, èsabâbbhâghi kalabân lèsan. Biyasana palèng bânnya' ghi perbuatan bâdâ jhughân. Kala' sandhellâ kan perbuatan ya, tapè sè palèng bânnya' biyasana ka'dinto timbul dâri lèsan. Al-khusumatu dhinèng perselisihan, dhinèng pertengkaran. Ka'dinto tugharul sudur. Ponapa? Bisa ka'dinto bisa membuat atè marah. Bisa dâdâ ka'dinto panas. Panas, kan? Èngghi ta' laju panas èghâghâp padâna kompor, tengkèng è dâlem panas. È dâlem panas. Atokara malolo ta' nemmo cocok. Wa tuhijul ghadab, bân jhughân bisa menggerakkan kemarahan, bisa menimbulkan kemarahan, panas, panas, panas atè, saèngghâ ponapa? Peggel, pas èkoca'aghi kalabân lèsan. Tor kadhâng pas talèmpas lèsan ka'dinto nyebbhut misalnya nyamana kèbân, orèng èsebbhut kèbân. Misalnya napa ghi? Patè anjing misalnya kan. Bân sarombân. Embi' kambing misalnya. Sarombân. Jadi, nèka ngastètè dâri masalah pertengkaran. Wa turitsul adawah, bân mewariskan, menyebabkan permusuhan. Jelas. Selisih-selisih bhidhâ pendapat mempertahankan terros, saèngghâ ponapa dhâddhi khusumah, perselisihan bisa menyebabkan permusuhan. Wa tusyawwisu al-khatir, bân bisa aganggu dâ' ka pèkkèran. Pèkkèrè, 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 atokar ghellâ'. Misalnya ta' ida tèdung kan, molaè ka compo'na, napa sè dhâddhiyâ kadhâddhiyân neng masjid misalnya, otabâ neng jhâlân sè èkatokar, nèka pastè arosak dâ' ka pèkkèran, ka pèkkèran, ka pèkkèran, ka pèkkèran. Bisa ta' bisa ida tèdung, ta' bisa asarè, ta' bisa adhâ'âr, pon samacemma. Nèka akan dhâbu dâ' ka kabhâghusân. Wa minha, bân è antarana jhughân, yansya'ul hiqdi, bisa ponapa menimbulkan rasa dendam. Sènga' iyâ. Iyâ, satèya. Sènga'. Yara. Nèka nyamana dendam. Gara-gara napa? Gara-gara perselisihan ghellâ', pertengkaran ghellâ', sehingga bisa menyebabkan rasa dendam. Wal hasad, iri. Iri. Bisa menyebabkan rasa iri. Wa hiya, bân dhinèng al-khusumah ka'dinto, perselisihan, pertengkaran ka'dinto, mabda'u kulli syarrin, permulaan sadhâjâ kajhubâ'ân. Yang mulai dari perselisihan, perdebatan. Èsowan bân samacemmèpon, ta' setuju bân samacemmèpon, sehingga dhâddhi pertengkaran, maka ka'dinto merupakan mabda', permulaan, kullu syarrin, sadhâjâ bânnya'-bânnya' kajhubâ'ân. Fahiya, maka dhinèng al-khusumah, sababul ghibati, ka'dinto sabâbbhâ aghibah, menjelek-jelekkan orèng. Kaulâ amoso bân sè A. Padahal sè A nèka ta' jhubâ' ka orèng laèn, tapè jhubâ'-jhubâ'aghi kan, bâ'na sè ngajhâk-ajhâk bân A, bâ'na sè ngajhâk kompol bân sè A. Iyâ, jhubâ'-jhubâ'. Jhubâ'-jhubâ'aghi. Padahal kaulâ andi' kajhubâ'ân pribadi, kan, pertengkaran pribadi, masalah pribadi. Saèngghâ napa? Ka orèng laèn A nèka bhâghus. Tapè karena kaulâ punya masalah pribadi, saèngghâ èjhubâ'-jhubâ'aghi. Jhubâ'-jhubâ'aghi. Nèka bisa menyebabkan al-ghaibah. Sè nomor dua, wan namimah. Sababul ghaibah wan namimati, bân jhughân namimah, mengadu domba. Mengadu domba èngghi napa? Caca-caca sè jhubâ'aghi, majhubâ' caca. Fitnah, mengadu domba. Saterrossèpon, wa kasyful aurat, bân ka'dinto bisa mokka' aib. Aurat, aurat aib. Ini biar aurat, aurat lagi. Bâbinè' aib. Bisa mokka' aibbhâ orèng sè èmosoè ghellâ'. Napa? Terjadi karena perselisihan bân samacemmèpon. Bal bahkan, bâli', bal bâli' bahkan, nèka, wa qat'il arhami, bân mapegghâ' tali silaturrahim. Sataretanan atokar, ta' nyapa, powasaan, atellasan, ta' entar. Ta' salèng sapora. Anapa nèka sabâbbhâ? Perselisihan ghellâ'. Sataretan, satatangghâ'ân atokar, misalnya, tellasan ta' nyapa, ta' amaèn, antara nyamaèn, jhâ' ngabâs obâna pencermet, misalnya. Nèka napa? Sebab-sebab pertengkaran sè sabâbbhâghi dhâri lèsan. Wa ahyanan, bân tor kadhâng, pertengkaran ka'dinto tuaddi bisa nyebâbbhâghi ila safkid dumo', ila safkid dima, bisa mengalirkan darah, bisa aberra', acarok, salèng hina. Ghi mangkèn misalnya kan bânnya' panjhennengngan neng è, apa, sosial media, sosmed, salèng menghina neng è tolèsan, saèngghâ jhânjhiyân atokar. Jhâman mangkèn salèng kècè berakhir dengan kematian, bân samacemmèpon. Nèka napa? Gara-gara pertengkaran. Estete dengan pertengkaran. Qala sallallahu alaihi wasallam, adhâbu pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna abghadar rijal." Saongghuna palèng èbhendhuna, palèng èbâji'i sèttong orèng, ilallahi, dâ' ka Allah, pasèra? Aladdul khasim. Ghi ka'dinto orèng sè lebur, apa, penentang keras, artèna lebur atokar, keras atèna, tandhâ ènasèhati. Napa saponè pas tersinggung, bân samacemma. Qala ba'duhum, qala adhâbu ba'duhum, pasèra sabâgiyân ulama, iyyaka, ngastètèya sampèyan, wal khusumah, bân pertengkaran, perdebatan, perselisihan. Fa innaha, maka saongghuna al khusumah ka'dinto tamhaqud din, bisa menghancurkan, bisa merusak agama. Agama. Nah, coba bhâi, coba bhâi biyasana berjamaah. Conto, conto ghâmpangnga. Biyasana berjamaah. Tapè karna bâdâ sè èkapegghelli, atokar sama-sama jamaah, nèka buru bisa jamaah pon. Dinah engko' abhâjâng è bengko. Dhâggi' ta' marosak agama, tapè ngorangè ghânjhârân. Lesso sè atemmowan neng è masjid, misalnya. Gara-gara napa? Perdebatan. Gara-gara apa? Perselisihan, pertengkaran. Bisa rosak aghâma. Berfitnah bân samacemmèpon sè ngoca' arosak aghâma ka'dinto. Fakam min arhamin qata'at, maka berapa banyak dari tali, dari apa, al-arham, ikatan-ikatan rahim, qata'at, putus gara-gara napa? Pertengkaran, ta' saling sapa, ta' saling mengunjungi, ta' saling memaafkan bân samacemmèpon, ka'dinto sombherra dhâri atokar. Wa huquqin hadamat, bân bânnya' dhâri kawâjibhân-kawâjibhân, dhâri hak-hak hadamat roboh. Biyasana satarètan saling bhânto. Nèka tadâ', gara-gara napa? Ta' akor. Gara-gara saling atokar. Hadamat, roboh. Wa buyutin harabat, bân betapa bânnya' roma-roma sè rosak. Artèna kenapa? Sè roma sè rosak nèka ta' saling silaturahim. Bânnè romana pas ancor, èobbhâr. Ghi' bâdâ kèya. Gara-gara atokar ngobbhâr roma bâdâ. Artèna napa? Ta' lèbât è adâ'ânna. Dhâddhi, mon orèng ka'dinto bânnya' mosona, dhunnya nèka terasa sempit. Sempit. Conto, misalnya, biyasana ghi' ta' atokar, entara lè-mellè lèbât è adâ'ânna, lèbât è adâ'ânna romana. Entara lè-mellè. Semma' lorongnga. Semma' ka toko, misalnya, semma'. Gara-gara atokar, alèng-lèng, nyarè jhâlân laèn. Tokona pagghun padâ, tokona padâ. Tapè gara-gara alèng-lèng, oh, ta' ghellem dâpa'. Gara-gara napa nèka? Atokar. Dhunnya sempet, Mas. Dhunnya sempet. Tapè manabi bânnya' tarètanna, bânnya' bhâlâna, bânnya' kancana, dhunnya nèka lèbâr. Lèbâdhâ kassa' bisa, lèbâdhâ kassa' bisa. Jhâ' misalnya kamalemman, amaèna ka kona kancana bisa, tapè mon atokaran, ta' bisa. Ta' bisa. Lèbâdhâ è adâ'ânna sengka, kalowara sengka, "Ya, Bos, kodhu ya, Bos, lu. Sènga'-sènga' sè bulân rowa kalowar, engko' lesso tatemmo." Adâ' ta' kalowar. Ta' kalowar. Dhâddhi nèka dhunnya merasa sempit ka'dinto manabi orèng-orèng sè atokaran. Para rabu jamaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka pan-saponapan ibadah, pan-saponapan ponapa hal-hal yang menyebabkan rosakka lèsan. Bahayana lèsan. Di antarana ghellâ' ponapa lebur adebbâ', atokar lèbât lèsan bân samacemmèpon, saèngghâ ponapa dhâri duwâ' ka'dinto mungkin bâdâ sè nambâ'âna, mungkin bâdâ sè tanya'a, ngèrèng karembhâk areng-sareng neng è malem ka'dinto. Ngèrèng, pola bâdâ. Adhu. Ah, ya torè mawon. Iri sè èkasokanè sareng Allah. Dâlem hadis, dâlem hadis ka'dinto bâdâ duwâ' sè kita ollè iri dâ' ka orèng ka'dinto. Sè partama, orèng sè èparèngè dhunnya sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, pas orèng ka'dinto berinfak kalabân dhunnyana. Oke, sè partama. Sè nomer duwâ', orèng sè èparèngè èlmo. Conto, ghi. Èparèngè èlmo, èlmona sè amanfaat. Nèka ollè iri. Maksoddhâ iri ka'dinto bânnè bâji' ka orèng ka'dinto. Iri ka abâ' dhibi', orèng rowa èberri' harta. Engko' andi' harta kèya, ma' ta' bisa padâna orèng rowa. Engko' iri ka orèng rèya. Maka engko' satèya kodhu lebbi bân orèng rowa. Lebbi dâlem napa? Lebbi dâlem kabhâghusân. Lebbi dâlem menginfakkan hartana. Bânnè iri pas orèng rowa lebur ainfak, hartana èkèco'. Bânnè nèka. Sè nomer duwâ', iri karna orèng èparèngè èlmo, pas èlmona nèka bisa manfaat ka orèng laèn. Engko' ma' ta' bisa. Padahal padâ-padâ èberri' pèkkèran. Bârâmma engko' rèya sè andi' èlmo, èlmo kèya, èlmona sèngko' bisa amanfaat ka orèng laèn. Ghi' amanfaat ka orèng laèn sesuai kalabân kamampowanèpon èlmona. Ta' kodhu laju pènter kètab, pènter alèm, la tajâ. Adâ'. Pas alèm, la tajâ, pasèra sè ajhârâ. Pas dhâddhi kèyaè, la tajâ, pasèra santrèna. Enten. Artèna nèka iri. Bârâmma abâ' ka'dinto bisa ollè èlmo bân bisa menyebarkan èlmo ka'dinto. Iri kadhi ponapa abâ' ka'dinto andi' harta, bârâmma nyarè harta sè bânnya', tapè hartana ghellâ' bisa ainfak padâna orèng laèn. Nèka silakan iri. ètèngghâli panjhennengngan. Èrèng sopajâ bisa dhâddhi orèng ghellâ', orèng sè infak, otabâ orèng sè menyebarkan èlmona. Ka'dinto. Mungkin bâdâ sè tambâna. Dijawab bhâdhân kaulâ. Pak Haji Dabran, nambâ? Coba. Bâdâ polè pertanyaan? Otabâ sè nambâna? Ya, tolè, ya, tolè. Oke, moyo. Ka'dinto dhân kaulâ ka'dinto ka'dinto ta' nyapa, dhân kaulâ ta' nyapa jhughân. Ma' terkait sareng dhunnya sempit, ka'dinto tojjhuwân dhân kaulâ manabi mellè alèng. Terros, dhâddhi ponapa? Oke. Lah, oke. Mon orèng nèka lebur amosowan, dhunnya arassa sempit. Iki sè contohaghi sareng Kè Moyo ghellâ' nèka. Panjhennengngan sè lebbi bhâghus, manabi bâdâ abâ' atokar bân orèng laèn, sè lebbi bhâghus ka'dinto sè nyapa kaadâ'. Berarti lebbi ngodâ, ta' nampèk ngodâ otabâ towa, sè lebbi bhâghus nèka sè nyapa kaadâ'. Mon abâ' nèka abâ' ngarasa lebbi towa pas ta' endâ' nyapa, berarti gengsi sè kaadâ'. Gengsi. Wah, tao apa rè', èrè', ya, misalnya. Na'-kana' kènè', engko' atowa'an. Ah, ghânèka, gengsi nèka, ghellâ' napa bhâsa Madhurâna gengsi, ya? Tèngghi atè, gengsi. Pona gengsi. Gengsi. Ma' antara ghânèka, boy. Kaum Yahudi ka'dinto, orèng-orèng kafir Quraisy nèka ngaghâli onèng jâ' Rasulullah nèka otosan. Rasulullah ka'dinto nabi, ajhârânna lerres. Tapè karna gengsi, ta' endâ' noro'. Tapè karna gengsi, pas ta' nyapa rèya. Dina rowa orèng ngodâ'ân bân ko' rowa kodhu nyapa kaadâ'. Tolo sampè' kiyamat ta' nyapa. Hah? Nyapa kaadâ' lagi lakar berrâ'. Rabu berrâ'. Berrâ'. Dhâddhi mon orèng nèka ta' nyapa ka kaulâ, kaulâ ta' nyapa, èngghi kan padâ 11 12. Padâ gonggongan. Padâ. Padâ bhâi. Misalla abâ' nèka èkèco'. Èkèco' sandal. Pas kaulâ ngèco'a sandal, kan padâ malèngnga nyaman. Padâ. Padâ ghânèka. Dhâddhi, èngghi lakar berrâ', nèka ghâmpang èkoca'aghi, malarat èpraktèkaghi. Gengsi sè padâ. Wah, buru rembi', bâ'na sè asonnat engko' sè ngemban. Pas engko' nyapa kaadâ', gengsi. Ta' bisa. Nèka makana orèng sè nyapa kaadâ', ka'dinto ponapa? Ka'dinto ghânjhârânna lebbi rajâ. Padâ bhâi orèng sè aparèng salam kaadâ', perdamaian, salam. Nèka ghânjhârânna rajâ. Walaupun salam sonnat sè ajâwâb wajib, tapè sonnat mennang dâ' ka wajib dâlem parkara ngolok salam. "Assalamualaikum," ajâwâb wajib, "Waalaikumsalam." Ghânjhârânna arajâ'ân orèng sè ngolok salam. Nèka. Bhender. Waalaikumsalam. Setiap orèng nèka kagungan sifat sè beda-beda. Bâdâ sè bhudhu talèbât, bâdâ sè pènter talèbât, jhughân bâdâ sè neddhâ parangan, jhughân bâdâ sè cerrè' parangan. Terros ghi' bâdâ sè ghârrâ', bâdâ sè sabbhâr parangan. Ka'dinto kan sadhâjâna papastèn, bhunten? Ngghi, paparèng. Paparèng, ya, bhâsa. Lantas kadhi ponapa untuk menyikapi, kan? Artèna untuk napa, ngghi? Ngghi, nyo'on diluruskan maksudnya. Kadhi ponapa cara berpikir kassa' sè menyikapi sè bhidhâ-bhidhâ kadhi kanto? Apa? Mator sakalangkong menyikapi sifat orèng sè bhidhâ-bhidhâ, bhidhâ-bhidhâ. Lah, ka'dinto makana parlo apol-kompol dâlem kasèyan. Sè ghâdhâng ngajhi tentang èlmona sabbhâr. Sè ghâdhâng ngajhi tentang èlmona sabbhâr. Sè ghâdhâng ngajhi èlmona ghâdhâng dhâddhi motha. Ta' bisa dhâddhi ghâdhâng. Acakarang malolo. Ngghi. Sè cerrè' ajhâr èlmona kadhi ponapa sadaka, luman. Sadhâka sè loma. Kènè' panèka. Dhâddhi napa? Ajhâr. Padâna ghellâ', sè keras kepala, yang sè ghellâ', karebbhâ dhibi', ngala' mennangnga dhibi', ajhâr akompol musyawarah. Ajhâr akompol tentang ponapa? Ngarghâi pendapatta pamanggina orèng laèn. Dhâddhi nèka fungsina apol-kompol dâlem kabaikan. Apol-kompol. Jhâ' pangajiân ka'dinto bârâ, pangajiân nèka kodhu napa? Kodhu ngollè tello'an. Manabi tello'an ta' èkaollè, berarti ta' manfaat pangajiân ka'dinto. Sè partama, mabâdâ pangajiân apol-kompol kadhi ka'dinto, sè partama niyatta at-tafaqquh. Bisa dhâddhi orèng sè ngartè. Bisa orèng sè paham. Kapan, oh, ternyata cara rowa hokomma. Oh, ternyata nga' rèya. Nèka pon paham. Nèka sè partama. Sè nomer dua, ponapa fungsina apol-kompol pangajiân ka'dinto? At-ta'abbud, bisa meningkatkan ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ollè èlmo. Ollè èlmo, mon ngajhi nga' rèya ghânjhârânna, tapè ta' endâ' ngajhi pagghun. Otabâ, oh, mon asadhâka rèya ghânjhârânna, ta' endâ' asadhâka. Oh, mon abhâjâng berjamaah nga' rèya ghânjhârânna, ta' endâ' abhâjâng berjamaah. Nèka nyamana tidak ada peningkatan. Pèra' ollè akompol, pèra' matadâ' timbrek malolo pèra'. Matadâ' timbrek, matadâ' gu-ghângghu sè bâdâ. Nah, nèka ghunana. Sè terakhir, sè palèng bhâghus, sè palèng tèngghi nèka at-takhalluq, andi' akhlak sè molja. Èlmo pon bâdâ, ibâdâ korang napa, dâteng kanja, jamaah èngghi, jamaah akhlak ghâjubâ. Nèka nyamana pangajiân ta' èkaollè. Ta' èkaollè. Oh, mon bâdâ jamaah, ghi' ta' adzan, pon adzan kaadâ', misalnya kan. Ta' adzan, tapè marè ghânèka sandhâlla orèng èghemmet. Ta' ghânèka. Tarawiyan bâdâ è adâ', ghi' ta' èsa dâteng. Napa? Tè-otè la lèma ghemmet. È, padâ bhâi. Nèka akhlak ghâjubâ. Dhâddhi nèka parlo dâlem hal ka'dinto apol-kompol dâlem kabaikan. Ghi ghânèka paparèng, tapè paparèng ka'dinto bisa diusahakan dirobah nè' sakonè' kalabân bâdâna èlmo pengetahuan. Coman sèttong sa'at, coman sèttong sa'at, ghânèka timbul polè, artèna ghi muncul sè ghâthâghân. Sèttong sa'at ghâthâk polè. Bâbâtek pon. Ah, tapè kala bâdâ, oh iyâ, pèla', napa? Sè ghâthâk ka binèna kalabân ngajhi tentang kawâjibhân ka binèna, nèka molaè korang pon. Molaè korang. Kita kan ta' napa, bâdâ bhâi sè talèmpasa, binèna sentak, ngghi sifatta ghâthâk. Sè cerrè', ngghi dâlem atè nèka kadhâng bâdâ, napa, abuwâng antara ghânjhârânna asadhâka, antara sifat cerrè'. Nèka pastè bâdâ. Sè kemma sè mennang ghân, makana palebur ca'èpon sè ghellâ' nyarè èlmo apol-kompol, akanca bân orèng-orèng sè saè, ma' pola noro' saè. Sè ghâthâk akompol bân orèng sè ghâthâk, iyâ buthâk. Ta' bisa, ta'? Ta' bisa. Sè cerrè' akompol bân orèng sè cerrè'. Oh, ceplèng ka dâlem, buri'na celleng, ta' bisa. Ta' bisa apa. Akompol bân orèng-orèng sè lèndhâ, sè duman. Sè ghâthâk akompol-kompol bân orèng sè sabbhâr. Nyarè tabâlighânna. Nyarè tabâlighânna. Ma' pola dâri pol-kompol ka'dinto, pas bisa ngobâ nè' sakonè'. Bisa ngobâ nè' sakonè'. Ka'dinto. Pola bâdâ sè nambâna jawabanna? Bânnè pertanyaan. Ai, tabit itu. Jadi, mungkin tidak ada kaitannya dengan orang lain, orang lain tidak perlu menerima gitu. Nah, ini kan, betul kaulâ kadhâng ta' ngartè atanya. Samponna iyâ sesuai dengan dalil. Kadhâng-kadhâng, napa, kita merasa puas dengan jawaban-jawaban tersebut. Dhâddhi, iki sanget terlalu tinggi. Mon ta' puas ka jawaban, kira-kira yang bermasalah jawabannya apa? Gitu. Ini kan tadi kita langsung aja. Adalah yang bermasalah pola pikir itu, pemikiran itu, ya. Kadang-kadang merasa puas dengan pertanyaan ketika merasa puas dengan jawaban, menawi jawaban kan bisa berpihak kepada permasalahan kita. Nèka sè palèng kadhâng bhâjâ. Èngghi. Pola tèngkana bhâto, nèka pas ta' cocok. Nah, pertanyaannya, napa jawabannya kepada yang tersebut sè sala? Atau pola pikir petenggâ sè bermasalah? Nah, nèka pentingnya. Oke, makanya aku juga sudah tolè kaji apa yang bermasalah dalam diri kita. Jangan terlalu mudah, kenapa menyalahkan jawaban? Nah, jawaban nèka, perselisihan nèka, pajhât mulai lambâ'. Andai kata satu pihak akhirnya menyaji dengan menyaji yang lain tidak sama jawabannya, ini kada adu. Umpama ruangan yang benar aja, itu perselisihan sudah sejak dulu. Sampai kiamat, apa teh? Tak bisa selesai. Sampai mangkèn, tidak ada perselisihan yang disebut dengan khilafiyah. Kita reformasi kami, ta' kosè-kosè pangkon, ta' usah. Mungkin saya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Orèng ka'dinto mon ta' merasa puas, ka'dinto berarti orèng andi' akal, saè. Tetapi kalabân sarat nyarè jawaban polè, berusaha. Sèttong hukum ta' puas, ta' puas, nyarè polè. Bânnè pas ngaddu atanya ka orèng rowa, "Mon ca'na rowa, ma' rowa, tapè sala mon ca'na engko'," ta' atanya ketika ngaddu. Ya, no, ndak jelas, nèka haram, nèka haram, debat, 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 yang dua ustaz sè laèn, misalnya. Ca'na rowa, ca'na rowa, tapi sè kompak. Nèka nyamana. Artinya nèka orèng sè bermasalah. Nah, ca'na pon sè wajib guru, terkadang ketika jawaban teppa' ka orèng ghânèka puas, "Oh, cocok ustaz ini, oh, cocok." Tapi ketika menyinggung perasaanna, ta' puas, nah, nèka pas jhubâ' apa ro jhâ' polè. Misalnya, nèka. Lah nèka hal-hal ka'dinto memang disinggung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto, "Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman." Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto malancar rezekina, mamolja orèng ka'dinto neng è dhunnya. Ponapa dhâbuna orèng ka'dinto? "Fa yaqulu rabbi akraman." Oh, tang Allah rèya mamolja sèngko' la Allah. Èpamolja Allah. Tapè sabhâligghâ, "Wa idza mabtalahu fa qadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan." Mon pan rezekina pas èbâtessè sareng Allah, èpadhâddhi orèng mèskèn, ta' molja neng adâ'na manossa, "Ada Allah menghinakan saya." Anèka. Ma' entara napa? Ma' entara manossa sè kacocogâna. Jhâ' Allah bhâi debat. Ta' cocok. Oh, Allah mamolja sèngko', mon teppa'na andi' jabatan, teppa'na. Tapè mon teppa'na èpamèskèn, ada Allah menghinakan sèngko'. Anèka dâlem Al-Qur'an, bânnè cacana kaulâ. Napa polè orèng-orèng, ya, sekelas padâna kaulâ, orèng ta' ècocoki, alhamdulillah, sè penting orèng ghellâ' napa? Nyarè referensi otabâ nyarè èlmo sè laèn. Nyarè èlmo sè laèn. Jhâ' sampè' napa? Jhâ' sampè' salèng napa mengecam, menjubâ'kan, napa polè mengkafirkan. Lakar setiap golongan para rabu, setiap golongan nèka akan napa? Akan membanggakan golonganna dhibi', akan menganggap golonganna nèka sè palèng teppa' golonganna. Kanca, misal lagi, kanca nèka pon sala, tapè karna kanca akrab, èbhilâ pagghun. Golonganna. Golonganna. "Kullu hizbin bima ladaihim farihun." Setiap kelompok, dia akan membanggakan kelompoknya. Nah, ghânèka la karena dhunnya. Conto mangkèn bânnya' bâdâ sè jahat. Pemilihan misalnya, bâdâ duwâ' sè jahat, bâdâ sèttong jahat, bâdâ sèttong baik. Sè jahat kèra-kèra bâdâ pendukungan apa enten? Bâdâ. Anapa? Kelompo'na. Kelompo'na. Sè bhâghus bâdâ pendukungan enten? Bâdâ. Napa? Kelompo'na. Ghânèka biyasa dâlem kaodi'ân. Nah, tapè kaulâ bân sampèyan sebagai ulul albab, orèng-orèng sè andi' akal sè samporna, ngèrèng ghi'-ghighi', sè kemma sè sala, sè kemma sè bhendher, apa engko' sè sala, apa orèng rowa sè sala. Orèng rowa sè sala ngèrèng parèngè nasèhat. Abâ' sè sala nè ngajhi polè mateppa', mènta nasèhat ka orèng laèn. Kenapa? Ta' salèng theng-mathètheng. Theng-mathètheng. Labâng, misal labâng, mon ètanya'aghi ka jemaah nèka, mènta labâng sè kemma, ta' kèra ta' pasang labâng nèka, ten. Sè abhâthèk nèka, sè abhâthèk nèka, dheng-dheng pa' mèn, ta' peccar sèrana. Èngghi, ta' bisa, ta'. Dhâddhi saling menghargai, ka'emma sè saè ngèrèng, ghânèka sè toro'. Sè apangrasa sala, ngèrèng ajhâr polè. Ka'dinto ghi cokop. Dâpa' ka bâkto, ka'dinto mungkin terakhir, mungkin kita sè bhâdhân bâdâ berarti, tapè malem Salasa dâteng kan ibadah. Bâgiyân kafir. Mon tandhâ pèghâ' deh, patoju'. Hah? Èngghi, lerres. Ghânèka, moghâ-moghâ manfaat, langkong-langkong dâ' ka bhâdhân kaulâ dhibi', dâ' ka ajunan sadhâjâ, moghâ-moghâ manfaat. Manabi bâdâ hal-hal sè korang sondhuk, sakalèyan aghi' korang sondhuk nyinggung perasaanna ajunan sadhâjâ, dhân kaulâ nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Saka'dinto sè bisa èpadâpa' nèng malem ka'dinto. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.